Halleluiah. Tuni takin ah ei Hosianna Christian Fellowship maw taw, hih pawlpi ah Topan tuni hong puakin ah tha la khawm thei dinga hun manpha hong pia kik Pasian in a minthanna tang ta hen. A mun tuamtuam panin ah gamla pipi hi ta leh hong delh tantan zong om veve. Aina, a hiangin ah Pasian thu a na delh tangtangte mah Pasian in ah mawk na sak ngei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Roma lian 8 a neu 31 pen gal khong i neih pian ciangah, i hehsuah ciangah a tawi i git hi na. A hiang tua hi den khin sam lai ve. Topa ei lam hong kop peuh le kuate ei lang a pang zo ding hiam cih pen i hehsuah pian khong ciangah a tawi git a i sim zel hi na. A hiang a limlimna tua bek a cihna hi lo hi. Aina, Pasian vai limlim ah nang kop den ding. Pasian tawh kisai limlim ah paubanna nei ngei lo ding. Halleluiah. Kikhawm ding a cih leh pai, ki-ap ding a cih leh pai, ki-ap ap hi lel. Camping a cih leh ping den lel. Kei bang ping 10 le ping nga pai kai ve. Tua zah khat mah zong mi a hilh thei ciang ding mah zong Topan hong koih ahi ve. Lai Siangtho phen lo sa kal khat sung, sunin sun khat nai 7 sung ka gen pen Lai Siangtho lot ngahsa gen thei lel kai ve. Halleluiah. A mun 400 val bang lawn phei lel kai ve, Topan tua ciang pia sa mai ve maw. Lai Siangtho phenphen mawk leng kua mi, ni tum khua mial kei di ve. A om sa i lot phei zong khuatang na kiphawk lo ahi cianga. Tua ahih manin ah Pasian vai ah. Halleluiah. Zan kimpi ma khang pana hong del hi ta leh, khang pan hong paito kik hi ta leh, tuni i thubulphuh zong Khazih adingin nuntakna ci-in ka thubulphuh, tutung pen hia hong sam, Bethany ta sim loh thubulphuh no deih vive a kisuang hi na. Hihte mah gen ding hi in, bang cici dia a ngaihdan haksa na sak le zong no suan hi na. Na sung uh na zawh ding thupi hi. Na nek ngap uh a na suan uh ahi ciang maw. Kei hong puak hi le bel Sia Thawn in ah hong vik nop mana hih hong kengto hi hong ci ding na hi ciang uh a. Tuni i thubulphuh ding zong pen pawlkhatte in USA hong lensan, ei pawl pai thei nai lo deuh. Pawlkhatte Australia ah, pawlkhatte in Kawlgam ah, aite ei teng letcian suak hi cianga. A nunung lenggahzu pen khum zawite cih khawng khat uh tha la lehang. Pawlkhat in zong i pawlpi na kitamtam in hong taisan ahi cianga. Ei a letciang teng a nunung lenggahzu danin tha la leng. Halleluiah. Pawl na kitamtam leu cin bel ko khap Kawlgam lam pana hong paita dia bel gospel pai nading tam le lai ve. Phamawh lo. Hong pai kawikawi in laip khat tang pia leute a lem le lai ve. Tua hi le nina. A hiang na kitamtam un cihna bel hi sam kei. Khai le hih Khazih adingin nuntakna cih bawhlung sui bang hi leng hong golh theih nadingin hih suan tawh kinungta lan lo khol lo ding ahih manin ah koici leng nungta thei ding hiam cih hawl kolh ha sawn toh kul ve maw? Paunak a lian 3 a neu 5 pan 6 tawh hih thubulphuh forward to ni. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh amah in lampi man hong lak ding hi. Hih tawh kihanthawn ding ahih manin a khat ding sim ciat lai ding ngei, na sung uan na nek thei, kizui ni, pulak khawm ni. Paunak a lian 3, a neu 5 pan 6. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in. Tua hileh amah in lampi man hong lak ding hi. Topa aw, lampi man hong lak in ci-a thu nget ding hi lo danin hong gen hi a lai a maw. Thu ngen kei un cih bel hi lo leuleu in a, ai a, lampi man hong lak un cih thu nget ding hi lo zaw a, na lungsim khempeuh tawh Topa muang lel dingin ei theihna suang kei leng, lam hong lak o ci ta kei leng pen hong lak toto lel ding hi, ci ai ve. Halleluiah. Tua ciangin ah, Thuhilhkikna lian 2 tena kong cih a nunung lengkahzu cih i gen ding hi takpi ei. Johan a lian 2 a neu 7 pan hong sim suksuk ning ei. Jesu in nasemte kiangah, tua thambelpite sungah tui a dimin koih un, ci-in a sawl mah bangin a dim sitsetin tui a koih uh hi. Tua ciangin Jesu in, tu-in tui pawlkhat suak unla, zupungpa kiangah va paipih un, a ci hi. Amaute in tua mah bangin a va paipih uh hi. Zupungpa in lenggahzu a suak tui a ciap ciangin, tui a sung nasemte in a theih loh hangin, koi panin kingah ahi hiam ci-in thei lo ahih manin, zi nei tangvalpa samin, midangte in lenggahzu khum pen, lenggahzu khumte hawm masakin nei uh a, note in a, mite in a kham gawp khit uh ciangin a ngeinate hawm pan uh hi. Ahi zongin nangmah in a khum pen teng tu dong na sit lai hi, a ci hi. I pulakna kammal Topa'n a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Topa Jesu leitungah na hong sep pen kum 3 sung hi na, tua sungah na lamdang a bawl masak penpenna Kana khua mopawi tungtang hi. A bawl masak penpenna na lamdang a piancilna. Tua ahih manin tuni-in tua na lamdang Topa hehpihna thupha hong kikhawm khempeuh adingin a thak lenggahzu, nuntakna thak. Halleluiah! Mihing i ngaihsutnate banah a piang nawn lo Topa i lenggahzu thak, nang ngaihsutna i a bat zawh nawn loh ciangah hong piangte pen Topa lenggahzu kici in, nang silngo ciangciangte lel pen Topa lenggahzu kici lo hi. Tua ahih manin hih lai-ah Pasian i Topa Jesu in ah lenggahzu a suahsak a nunung lenggahzu mah bangin ah, tuni-in Khazih adingin nuntakna i neih theihna dingin ah hih lenggahzu thak hong kihawm theih nading cih kammal tuzanin ah tha la khawm ding hi hang ei. I pulakna kammal khatvei khut bengin ah muak ziahziah phot ne le guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I Lai Siangtho simna nihna leuleu ah, na lungsim khempeuh tawh Topa muang in, nang theihna suang kei in. Na lungsim 50% tawh ci lo-in ah, 70% tawh zong ci lo-in ah, 100% tawh Topa muang in. Nang khuaksik keu khat zang kha ken. Ai ve, ci gen zaw deuh leng maw. Nang silngo zang kha ken. Tua nang silngo a bei ciangin ah Topa lamlahna lenggahzu hong kihawm ding hi, a ci hi ei guai. Na hoih mahmah ei. Tuni hih sermon tawh nong ki-ap theih leh i crusade i khawl lian zong man nei mahmah lel ding a ka tuat hi ei. Halleluiah. Mopawi thu gen didi ne guai. Mopawi pai ding khawi a maw. Topa Jesu pen leitungah a om lai-in ah mun nih, thu nih ah kisam in ah, Lazarus si kisam, a cina pate si kisam, mopawi ah kisam, nazi ah kisam in ah, tazi ah zong kisam in ah, koikoi ah zong a kisamna mun ah pai hi cih pen kimu hi. Bang hong musak hiam cih leh, na lungdam laitakin Topa kiang pai inla, Topa zong in. Na dah ciangin zong, na haksak ciangin zong Topa zong in. Halleluiah! Halleluiah! Ahi hangin ah i haksat ciangah Topa zon sangin ah lenggahzu a om laitak le mopawi i bawl i lungdam laitakah Topa i zon pen Pasian lungdam zaw hi. Zato sung khawngah thong na kiat khit ciangah thu na nget sangin biakinn sungah Topa cia thu i nget pen. Halleluiah! A tet ke si le ka koi si koi na zat nuam zaw maw le koi na pumpi tumah. Zat hamtang ding hi leh. A tet ke si i cih pen manpha hi. Siavuan veve lakah zong pen tamarawte a sente bekin a zat khuan a ngah hi. Siavuan maimaite in zat kim khol lo hi. Manpha hi. Ahi hang a manphat mahmah hang hong kizat, i tungah tua a tet ke si hong kizat nak leh lamet om khol lote hi le lai. Kawlgam lamah te na hopih na hi a khawng kici ding hi na. Lem nawn lo ai na. Ai na. Tua ciangah a tet ke si i cih tak ciangah, Khahkuai sih cih tak ciangah a tette sih a kul lohna ding hi leuleu ahi ve. Tua ahih manin tuni-in i lungdam laitaka Topa phat theih cih pen khahkuai sih hoih mahmah hi mawk ahi ve. Halleluiah. Khatvei khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua le guai. Halleluiah, halleluiah. Kana khua mopawi om a, Jesu le a nungzuite a kisam hi cih Johan a lian 2-na hong gen hi. Oi, a tua thiau kei deuh, oi, thu hoih tak gen nuam hang ei. Kipan kiamkiam pan hiang ei. Halleluiah. Ei hih lai-ah bel pharawm in, aw site pawl ah bel aw len lo ai. Naupangte thu neihna lian hi maw. A kiu khat le tel thu za thu a kikilei ding khat hi na. Inn lai-ah te inn sui bengmeng hi na. Amau kiangah ui peuh thu neisak mawk uh hi na. Inn in luai a, kan sen hi pawl khong ai koih lel hi na. Kana khua mopawi om a, Jesu le a nungzuite a kisam hi ci hi. A dah laitakun Jesu sam loin a lungdam laitakun ah Jesu sam uh hi cih nambat khatah i Lai Siangtho simna in hong musak thei pah hi. Halleluiah. Hih lai-ah Jesu a na sam Kana khua mopawite innkuan pilvang mahmah ka sa hi. Ute naute, tua tha a la nuam hi lua ing ei. Amen. Tuni a kong thugen ding pen ka zak ngei le ka theih le hoih ka sak thu kong gen ding hi lo a, ka nuntakna hong bawn a gen hi lo, en a gen. Mawk ai ve. ZBC camp ah teci ka pan pen Sia Thawn a piangthak pan sa khak ci-a lawmte hong vui phanin online khong tawng ka gau hi na. Bawn a gen hi lo, en a gen, en a gen. Nisim a na en a gen den ding a kisam ai ve. Amen. En a gen den lo i cianga kek seu kik den hi ve. Tua i cianga tuni-a hong puahpha, hong nosuaksak kammal ahi hi. Halleluiah. Kei zong van dang ngei-a suang sui kha ngei ka hih cianga Topan hih tawh hong heu ahih cianga tua tun no na au ci no thet nukna ding uh a Topa thupha sang ding vive hi ta. Ahih kei leh mai-ah a sang ding hi ta na hih cianga ahi na. Tua pen Topan tun hong siansuah ding hi ta hih kammal tawh. Amen. Halleluiah. Lenggahzu a beiteh Jesu kimaitawm lo hi, nambat khat. Amen. Lenggahzu a bei cianga Jesu koma le guai ci-a Jesu a zong tawm uh hi lo hi. Tuate lenggahzu khawng hong bei kha henla, i mopawi a haksatna khawng hong om zenzen kha leh Jesu zong sam lehang na lamdang hong sem ding ahih teh cih kigitna tawh zong a sam uh hi lo hi. I lungdam ni-in Jesu le a nungzuite mahmah in ah i inn ah hong sik in ah ci-a a ngai-a ngai-a Jesu tungah lungdam ni-ah a phawk uh ahi hi. Halleluiah. Tong gen leng thupha a deih man uh a Jesu a sam hi lo in ah, a Jesu a pahtawi nuam a a deih uh ahi hi. Tua thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Lenggahzu a bei cianga ei guai Jesu koma le hi lo in ah, lenggahzu a om kih keih lai-a Jesu sam kha lel mawk uh ahih cianga a beite Topa nasep kipan hi pai. Ei lenggahzu a beite nasep thunget kithawi tawm i cianga baih i lo ai ve. A om kih keih lai-a halleluiah ci nuam loin, aina haksatna i tuana i keu vevat cianga halleluiah ci tua pen tawmvei mah kiko zek kul ai ve, gawl mah heu pian kul ai ve. I thupha ngah laitak, i nopsak laitakah van dak i cianga, aina tua i man ute naute, lenggahzu a bei cianga Jesu zong tawm uh hi lo a, a om kih keih lai-in Jesu a na sam khate innkuan ah na lamdang piang hi. Halleluiah. Tun hih lam bawl koi dan diam tel keng in ah, ko lam bangah pen inn thunget khawng hong kisam in ah, a tamzaw pen na, tazi sang lungdamna lam sangah lungkhamna lamah hong kitamsak zaw pian ai ve. Ka tanu Aizawl lamah pai hi, hong tung lo hi, tu dong bang ciam pasal nei mah hiam, gai mah hiam thei lo hi. Om luai. Malaysia ten tu dong kum 3 phata hong hopih lo, a omna kithei lo cih khawng ko thu na ngen mun mahmah kai ve bua. Aina Phakan lamah pai koi hiam, lei in vung mah hiam thei lo. Tua teng thu kingen, haksatna teng thu kingen in hong kisam kawikawi bilbel in hong kiphawk in zong theihsa kingaihna. Ahi hanga i thunget zong i ngah kawmkawm om sam ahi. I lawhcinna khawng om in ah, phone khawng a set a tuai khawng na om kik in, sum khawng a na kikhak in ah, tua tak ciang lawmten ko a keu ve va lai-ate pawl hong sam nawn lo, ui go in zu nen sing tawng na tan mawk uh ahi ve. Ei pawl pen i haksat ciang bek a siate a sam nuam, i lungkham ciang bek a sia aw thu ngetsak in a ci nuamte hi hang a, i khasum san ni pawl a ut lote pawl hi ciang a, i khasum san ni pen zaba le bia nai sia. Ei mi peuhmah pen zu i kam nam nak le ei pau zang nuam nawn lo se ei ve. Mangpau tawh Kawlpau tawh kihuan khawm hi na. Kei bang ka U Mung zu a kham nak le, "My friend, my friend," ci bang mawk hi na. Zom suak hi ve, U Mung ci le. Tua tengin thu a huam khin hi ci bang mawk. Ka makte khat bang zu a kham nak le zaba, zaba deng pai nak le bel hoih ta ei cihna hi na. Lengga zu a om piante bel ei pawl i beng a ngong i a van dak ke i ve. I omna kithei ken mah le hen, tua kina bang keu ve vaina i giah nading om kei le Topa a ci pante hoih bel hoih mah a hiang. Bang le bang le lenggah zu a om ni na Jesu sam uh hi. I Topa min thadah tang ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Lenggah zu kihawm phei ziahziah. Tua lai-a lenggah zu a cihte pen hih lai-a no i hih khawnga pilna tawh kibawl mawkmawkte maidan hi lo. Lei sungah thambel tawh kum thum kum li li kibilte hi. Tang lai-ate lenggah zu pen hia pama lam sawmna kine pen hih lai-ah a nam vauvau hi na, lim cih taka lim kihawm phei ziahziah. Mipil mi, misiam migol cing tengteng mah, mipi cing teng mah a kihawm phei pen a langin ne khin, a langin ne nai lo, thakhat thu a bei hi mawk ai. Tun Zomite tanu tapa kiman vive hi ve hang haitawi simun nop munah. A haute inn ah tanu haitawi khawng nuam ai ve. Van kicing, kikhum bawngnawi antang sa kicing ai cianga laipuai na deuh hiak huai kicing. A hawm dan zong i maitai ai ve. A zawngte inn khawng a la van kicing lo hawm lo la phamawh ai cianga guai hong telsiam mai bawm maw. Amau la hong en en in a duh lai kei maw cia. Naupang hi lo ei cia cia mai mawk a cia nuam het lo ai ve. Kua maizum masa? Tanute maizum masa. A bei lam zong thei masa. Keu kei cih nading thei lo. Bang cih ding? Lenggah zu keu. Kihawm thei nawn lo, a bei a bei ta. I pawlpi sungte, i innkuan sungte, i nuntaknate lenggah zu a bei nak leh laisak hang nuam lo, thu nget hang nuam lo, a music hoih ta le nuam lo, kidiangto ta le ei kesuk. Kikhawm bang tawm lai dep in ah, i la bang a hawtsa nuam leng i cilval leng lasat kei zo hi ve. A kikhawm pen naupang nih khawng le nupi namtolh khat khat le papi hai hei hai khat kikhawm in ah. Nakpi takin ka lungdam thei nang ci-in i cilval kala amau na sa lo ai cianga. Ko kianga ka lamakaipa bang hong pankhial te da thong a ve. Kei hong hon ka Pasian aw a ngeina. Kei hong hon ka Topa Zei. Tu dong a su ding om nai lo. Topa Zei tawh khawng. Lenggah zu hong bei nak leh lasak nuam lo, thunget nuam lo, i hih khempeuh nuam lo a yangin Jesu om ahih manin, halleluiah. Na nuntakna keu hun khat dong om kha thei mah hi. A yangin bang le bang le i dam laitakin ah Jesu i na sap khak manin ah, halleluiah. Mary hong pai phei in zong a Jesu pen ka tapa hi zong a ci dan khat hi ding hiam ah, amah zong la tapa la hi pian a ve leitung vai ah maw. Bang a le nasep kipan ni ve keu kia uh lo maw. Tung ngelngal huang a hong peuhmah lo. Vik phei ni ve. Ka lamdang piang phei ni uh a ci le. Hi mawh maw. A ken hong gen hak lua nai ve. Te pawl ci lo maw. Ka hun tung nai lo hi. Ken tua hi ka gen lo hi kha thu si. Bei cihte kei khuak tawh bel a hun a tung lua hi lo ve, tung lua hi lo in a lap lo hi zaw hi ve. Aina, Tung lo hi lo, a lap lo hi lai. A yang Jesu in ka hun tung nai lo hi. Mihingte in a hun tungsa, Topa'n tungsa nai lo. Ei thungetnate bel tung lua kisa, amen, koi a le Topa kici nuam hi na. I thungetnate bel ei a bel a hun tung lua, tung lua kisa, Jesu min suang kong ngen i Topa masiah na koi a le a kici pah lian hi na. A yang, na vision-te, na thungetnate, tu tan vei hong tun theih lohna pen nang lampang panin ah na hun tung mah, Jesu in ah a hun tungsa thei nai lo. Tun tua kikum khawm ding hi hang hi guai. Halleluiah. Halleluiah. Gam thumna sawm zong om ni, koi lai sawm zong om ni, ahih kei leh a sawmna i vision i thungetna kibang kenteh, kei a zong a tuam hi, no a zong a tuam hi. A yangin mawhna lian lua bawl zong hi khol lote, a zu ne a phei vak zong hi sam lo, numei pasal mawhna bawl kei zong guta sakva zong hi lo napi cin, bang hanga na thungetna a hun tung thei nai lo hiam? Kei Topa'n hong telsakna, tua thambel sungah a kibilh, silngo tawh a kibilh, Judah mite khuak tawh a kibilh lenggahzu teng pen bei bek hi lo, a gimnamna leng a thensiang sitset masiah Topa Jesu in ama tawh gawmkhawm nuam lo. Halleluiah. Nang a le Topa in ama gawmkhawm nuam lo. Na lungsim khempeuh tawh Topa muangin, nang theihna suang kei in, na hihna khempeuh amah phawkin, tua hi ei guai. Amen. Hi thei teh in teh cih na silngo a bei masiah Topa hong kihawm lo ding ciamteh. Amen. Amen. Halleluiah. Ei kimuanna khempeuh a bei masiah lenggahzu kei om thei lo. Ka hun tung nai kei. Peter zu bang pai phei kei. Topa, bei takpi mah vo nuam kei ve, ngen en kei ve, nuam kei ve. Nuam kei di ve. Yo, a Peter zu te leuleu a bel a tuam khat ahi ve, amau kicuan omna pen. A Jesu na lamdang bawl ding in a, mite lamdang sak in, hoi, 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 ci ding, san zaizai ding in a. Peter te pawl, Johan te pawl bel, ko phuai hi bel, a ci na na. Dan sawm ong khat am le ka vengte hi ci dan a. Ko phuai ci ding, a Topa na lamdang pia ding a, ko phuai pawl a ci nuam hi na. Di ve Topa, kiu kei ve a ci ciang a. Topa Jesu in a, tua leh bei takpi hiam ci, bei siang hi. A bei siang leh tui dim vo leh ci maw. A Peter zu te nungzuite ngaihsutna tawh kituak lo ai ve. A na lamdang khat hong pai ding, hong san zalzal dingin, tua takte lenggahzu khawng mun khat khawng pan hong leng dingin cih dan khawng hi leh, na lamdang ding a pia leh a ut pen amau sawl mawk. Tui dim vo. Ha? Tui dim un. Tui bang ding, tengtak kinei ding maw? Dim un. Tui dim a sawl mawk. A den a lenggahzu kum thum thum kibilh kinete pen tul hi lai-ah tui tawh kipan ei pawl bang ci ding hi ta. Peter te na khe lua, lo bang ci ding. Dim veve nang, kei kiang kisawl hi lo pi. A nungzuite kisawl. Ban kha pipi a tui suak uh, khai langlang. Thambel sunga sung. A Topa la kihtai cia en kawmkawm. Ok, a dim bel dim ni na. Ken hawm dek suai lo ding. Ai mah ke, min a nam veuveu, a san hinhen, a lim mahmah kihawm, amau phuan kua, tua tui kuan hawm ngam ding, mipil misiam lakah. A dim bel dim ding. Gel khia lian ding kei bel. Hawm dek suai lo ding. A dim khin takte, Topa a dim khin ta ung ei, a ci takte, dim ta maw, hei, hawm phei vo, ci pua. Hei, hawm phei te sawl pah mawk. Bang hang? Thambel sungah a om pen ciangkang khat khesuk ding. Ai ke tuhun khan a sem ta na lam. Ci khat a. Ci khat. He sara ba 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 ba. Ci khat a. Up theih ding in ah, lawng khat, thupha khat pia, ci khat. Pongpong khat om le zong hawm ngam ve uh e. A thunget lam lo, a lasak lam lo. Dim khin ta ung ei Topa. Hawm vo! Hawm phei! Hawm. Hi mawk na. A lamdan dan pen tui a kidit te lenggahzu a suak hi nai lo. Suak in hawm phei, lenggahzu suak tuan lo. Peter zu te hawm phei, suak phei lo. Lawm nang tawm na ciam diu. Hi a pang sawl ahi. A lawm nang tawm na ciam diu. Kei hi lo ka hi hong sawl a, nga na sawl kei ciang a. sang. Tui kidim, lenggazu piang nai lo. Thambel sung tung ta. A nungzuite in hawm dinga suak tui mah hi lai. Hawm phei a sangte in sang tui mah hi lai lai. Koi pan lenggazu piang, tuipi mah hawm ngam, tuikiapi mah sang ngam, tuikiapi mah a dawn ngam uh takteh leisung pana piangkhia lenggazu ahi hi. Halleluiah! Thambel tawh a kibilhte bel a khamin a ni om in ah, tua khit tak ciangah kihawm ahi hi. Pasian kiang pana hong paite pen na up ngamna zahzah amen, na piak ngamna zahzah a om nai lopi mah amen, na piak pen na tui dipna ahi hi. Halleluiah! Hih teng pana Topan hong daupaisak hen, hong hausak hen, hong gualzosak hen, na ma kihong ta hen ci-a kong pulak lakte pen a van in hi nai loin a thu ahi hi. A van hi nai lo hi, a thu hi. Tuikia mah hi phot hi. Amen na piakna pen nang a thambel a leibel na hi a, na tui dipna hi a, na tui dip khempeuh den ciangin kiapin thu ngen leng lenggahzu hong piang ding hi. Na up le khut beng a tawh kipsak ziahziah vua le guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tun ka gen nopna, bang hang a hun tung nai lo Topa Jesu in ci, mihing silngo tawh a kibilh, a gimnam na leng khempeuh a bei masiah Topan hun tungsa lo. Na vision le na ngaihsutna, na thungetnate a hun bang hang tangtung thei lo. Na khuak, na silngo le nang na kimuanna a om laiteng Topa a hong kizik vaihawmna lenggahzu hong om lo ding ahih manin. Halleluiah! I Lai Siangtho simna hong hi ta hi. Nang theihna suang kei in, na hihna khempeuh ah mah phawk in, lampi man hong lak ding hi. Khat om lai, a hun tung nai lo khat om lai. Lazarus a cina phone kiset, ei kiang bang hileh tu hun hileh gim mahmah, Jesu pai tuan lo. Tua leh si zawzen, a nungzuite in, Topa aw, ihmu hileh a nuamtuam hi ding hi, a ihmu hi ci ahih ciangah, ihmu a cih pen a si a cihna hi ci. Topa in, ka hun tung nai lo hi. A cina in pai lo, si zawzen in pai lo, ka hun tung nai lo ci lai. Ei a hileh a tung nai lo hi loin a lap lo ahi. Ahi hang Topa Jesu zia le ei zia kibang lo hi. Halleluiah! Bang hang hiam cileh Judah mite in pen upna khat nei uh ahi ve. Tun ei Zomite in pen misi i neihte a pongman i ngeina pen ni thum a kikoih ahi ve. Ahi hang zang lam kha, khualum gamna lamte a bang pen 12 ma zingsang lamah a sih leh nitakte kivui lel ahi ve. Nitak lamah a sih leh a zingte kivui ahi ve, zangkam khawng bangah khuasik a om thei. Ahi hang i Zo ngeina pen a pongman pen ni thum kikoih. A nei a lam tang lai in bel a kha koih a zu nung gal lai bang kei zong om in ah. Ahi hang a pongman pen ni thum. En bang teng khiatna nei a ni thum i koih hiam bel thei keng in ah, Judah mite in misi ni thum a koih uh pen hang nei ahi. Bang hanga ni thum koih upna nei uh hiam cileh, mi khat a sih a, a tuk phet lian, a sihsuk phet lian a, a kha paikhia in ah, vak kawikawi, vak kawikawi, vak kawikawi in ah, tua a kha pen ni thum sunga khatvei a lut kik om thei in, tuate pen tho kik thei ahi. Tua ciangah misi ni thum a koih uh pen hong lut kik a hong tho zenzen hiam ci-a a ngak uh ahi ve, ni thum a ngak uh ahi ve. Tua ciang Topa Jesu in ah hih lai-ah a ni nih ni khawng in ah va tung in ah va thosak zenzen leh, ahi na, a ni thum sungah a tho thei mah hi lel ei ci ding, mihingte gen hak velval mahmah hi ciangah, Jesu hoihna hang hi, Topa vangliatna hang hi ci nuam lo ding i ciangah, ahi na, ni thum sungah a tho ngei mi na om ahih ciangah, a kha lut kik a tho ngei, amau upna na nei ahih ciangah, a ni nih ni bangin a Jesu va pai ni, Lazarus hong pusuak in, va ci leh Topa vangliatna hang hi ci lo ding uh in ah, zan lamah ka pa Thangte tapa khat zong zingsang nai 5 in hong tho to e ua ve, a thawh phet i tho bawl hong sui zaw lai e. Zofa ka pai ding ci zaw lai in ah, ka nu Cingte tanu khat zong tho in ah, hong thawh phet hong an ne zaw lai e, hang pah zaw lai ci lai. Tho phet a kilo pah lai maw. Tua a neite i ahih ciangah, ahi na, Topa Jesu pen ni thum sungin ah ka hun tung nai lo hi ci. Tua ahih ciangah a va paite zong Mary hong bang ci paupai ta, Topa aw, Ka u si dah lua ing cihte pawl leitung danin pau lo hi. Ni li pha khin ta hi. Ci a ni gen ahi. Topa Jesu a sih zawh ni bangzah pha hiam? Bang hun pawl a hong koih ci kipat hiam? Cihte pawl dong lo in ah. Ahi na, aman ni li pha khin ta hi a cihte a khiatna bang ahi a, ni thum sung pen tho thei ding hi ci upna neite uh ahih ciangah lap kei teh a cihna hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Tua ahih ciangah ni li pha khin ta hi a cihte mihing lampang pan piang thei nawn lo hi a cihna ahi hi. Topan hong telsiamsak lai ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Ahi hangin Topa Jesu in bang ci ai ta? Aw, ni li pha khin ta maw, cih ciang maw, visa zong ngah pak lo ka hih ciangah maw. Tedim pan ka paisuk a zong ka cycle pei zong tam cih ciat in ah. Ci lo hi na. Ni li pha ta leh, ni 10 pha ta leh, kha khat, kum khat, kum 10 pha ta leh, a ni tawh buai lo Topa. Halleluiah! Halleluiah! Tuni ute naute, tho thei ding hi cih Judah mite upna ni thum sung teng Jesu in ka hun tung nai lo hi ci lel hi. Nang i kimuanna ni thum sung na silngo teng a bei masiah Topa vangliatna kihawm thei lo ding. Amen. Amen. Halleluiah. Ahi hang a lungdam huai mahmah leuleu khat a bang om hiam cih leh, Topa aw, ni li pha khin ta hi. Piang thei nawn lo, amah ni li a cih pen ni thum a tho thei ahih ciangah. Ahi na, ni li pha hi, tho nawn lo ding hi, piang nawn lo hi, Topa aw, ka cih nading uh thei nawn keng ei a cih leh, na up leh Pasian vangliatna na mu ding hi. Halleluiah! Mite natna nang na UN vai zong bangmah piang nawn kei inteh, lametna om nawn kei, a kum zong tam lua ta. Ai, ni li pha khin ta hi, hong kici kha thei mah inteh. Ahi hang tuni-in a ni tawh Topa buai lo hi. Hi thei ding hi cih a kimuanna teng uh Topa a hun tung lo a, ni thum sung ka cih nading uh thei keng ei, ka lametna zong bei ta hi, ka thunget dan ding zong thei nawn keng ei, na cih takteh na lenggahzu nang a a bei hi a, na kiphatsakna, na kipilsakna, na kimuanna teng a bei siang ahi a, Topa hong kihawm ding hi ta hi. Halleluiah! Khut beng hi, Topa pahtawi ziahziah ni le guai. Halleluiah! Tuni-a pen piangthak nai lo ta dingah zong pen hehpihna na tungah hong tun theihna dingin kiphatsakna, kitheihsakna a paikhiat phot lo a hehpihna gupna tung thei het lo ahi. Gupkhiatna pen baih mahmah napi-in haksa in, haksa mahmah napi-in baih. Ai. Mawhna a kici khempeuh hehpihna in zo ngiat ta leuleu. Ahi hangah hehpihna huam theih loh leuleu lah mawhna hi loin mawhnop lohna. Tua pen hehpihna sungah lut zo ngiat lo ahi. Mawhna na neih Pasian heh lo hi. A gum dingin Jesu hong sawl a, mawhna nei napi ci-in na ut loh pen kigum thei lo. Tuate leitungah na vision teng tangtungin na khantoh theihna dingin zong tuni takah pen nang silngo teng a bei masiah mi tawh kipawl thei lo ding. Singlamteh a tunglam bek tawh kipawl thei ding, Pasian tawh kipawlna hi in a pheilam kizopna pen ei silngo a bei masiah kizang thei lo. Halleluiah. Ute naute, Paul in bang ci hiam cih leh, ka sunglam natna a damna dingin thumvei thu ka ngen a, Topa in nang a a nem ciangin kei a hat hi. Nang a a nem ciangin keima vangliatna hat hi. Halleluiah. Ei bel ei a khauh ahih ciangah i vangliatna khauh lo ahi. I lawmpa pen ama lam nem ahih ciangah vangliatna khauh ahi. Nang a a nem ciangin kei a hat hi. Nang lam a nem limnam le vangliatna khauh mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Gupna ngah phet a, a pau masak a teci pan bang ai ta guai. Leitunga mawh nei khempeuh lakah kei a khatna. Hih pa zu ne phei vak a piangthak hi lai zang lo ahi. Uta sakva hi lai zang lo. Zu ne a ne hi lo. Kal khat a nih vei a tam setset ahi ve. Sawm a kha a man a khia sensen ahi ve. Ahi na, mi hoih mahmah hi in, ahi hang mi piangthak hi nai lo. Mi hoih hi in, mi piangthak hi nai lo. Koi pan piangthak? Damaska pan. A pianthak takteh A thu ne a ne a piangthak hi lo napi in mawh nei a kici khempeuh lakah kei a khatna. Sawltakte lakah Barnabas in meisiat in na hong sep takteh sawltak a kici teng lakah kei a neu pen. A lawhcing pen hing ci lo, a neu pen. Mi lu tungah a khut a ngakte dam bek hi lo, a lim nangawnah mi dam. Aina, a mainu nangawn, a khakte nangawn dam ai. Ei pawl a lu deih takah i lawh zong khuatang kiphawng nai lo. A man mi lawng le lam en lawh thei. Na ci thak lawh ding. Tua zahta vangliatna nei pan Pasian mi siangtho khempeuh lakah a neu pen hi. Tunin hih online pana ngaite ahi zongin ah, biakinn sunga ngaite ahi zongin ah, i omna ciatah Pasian mizat tem bang hileh a hiam zilzial na suahna dingin tua tawh kisiansuah leng. Halleluiah! Kei zong van dak kha kai ve. 99 pana crusade bawl to. Topan i pi pute na nuai-a kihawlkhia i cianga tuate khitui mal tawh na pa David ka khualna in a cihte pawl, Abraham tungah a kamciam phawk hi a cihte pawl dana Topan thupha hong pia in ah, gate tawh hong kidawn, pakkual tawh hong kidawn, Zodial tung hong kisiksak. Ka pau khawng hong ngaih pian ahi ve. No kiang khawng kong pai nawn lo hang, ka pai nading thei ing, saikang khat nong ko zong pai nawn kei ning khawng kici vauvau in kingaih ahi ve. Tua teng tawh kiphasakin, kimuktuin, leitang kisatna in kuaman hong sam nawn lo. Ka nuntakna Topan tua kammal tawh hong hopih hi. Halleluiah! Tunin a born again a teci hong pang hi lo in ah, en a gen, ka kiheuh siang sisenna, nong et dan uh a tuam khat a om kha phial ahi zongin ah, kei a siam lo hi peuh ning in, ka lungtang sungah kiphatsakna cincia zong nei lo hi. Amen. Ka pek hong kisan lo hangin crusade bawl thei ta hi. Nidangin a kei zong na van dak kha hi. Tua ahih manin ute naute, nang a a nem ciangin kei a thi a cih pawl uh Topan a zat ahi hi. Halleluiah. Tua ahih ciangah ute naute, tuni-in ah hih i mihing silngo a bei ciangin Topa lengkahzung hong kihawm ding hi ta hi. Na maban hong limci ding hi tawh khat lote. Halleluiah. A diakdiakin a tamzaw kei sanga uzaw zong khat zong om lo. A nauzaw vive na, mina khangno vive na hi un la, kiniamkhiatna hoih tak na kisin o, pai pia pai lel ding hi ci. Halleluiah. Tua hi. Topa na Gideon hopih ahi ve. Israel mite pen Midian mite khut sungah a om cip hi na. Lau cih taka lau uh Israel mite. Mangbuh cing le uh Midian mite laksak. Buh cing le uh, vaimin cing le uh laksak. Bawngkhawi le uh gawhsak. Midian mite khut nuai-ah Israel mite thazaw mahmah ling kelkel a om laitaka Gideon in ah tawsaw nuai khata mangbuh na cilsim khiankhian in ling keuhkeuh, galte pai tam maw? Ci thanem mahmah, lau mahmah, mangbuh a cilsim le a gei a vantungmi va ding ahi ve. Ama dinmun tawh sam le bel bangci sam ding ahi ta? A lau kelkel, a la hak lemlem, buh a cilsim khiankhian. Galte a kihta, Gideon aw, ci le a hihna ci ahi ve. Topan a hihna tawh sam lo. A thahat a vanglian tangvalpa aw ci ahi ve. Nak thahat lo hi ven. Zong a vang zong lian lo ahi ve. A saltang hi ven. Lau khepkhep a, a i ci laitaka, a lau kelkel laitaka vantungmi in a thahat ci hi. Halleluiah. Ei le i kimuan loh laitak khawng pen i kha a na hat mahmah laitak na hi zaw ahi ve. I kimuan laitak na keu ahi ve. Gideon pen a thahat tangvalpa aw, a vanglian tangvalpa aw. Pai inla Israel mite honkhia in. Midian mite sim ding galkapte khawm in a ci le ka lai. I lawmte kauphe banga a puanbuk uh dim zihziah. Israel mite ko Judah mite khut kua khat zah zong a pha lo bang ci ding ci. Pai in, mi kaikhawm in ci. Gideon zong hong pai in a pengkul hong tung, hong pai vong, pai vong guai. Gal sim dingin ah hong Hong kikaikhawm vo, Midian mite sim ding hi hang ei, ci-a tangko ah hong khop leh, khop theih lala a kaihkhop leh bangzah ngah hiam cih leh 30,000 ngah. I lawmte a tenga om mihmiah. Kido leh lawmte in zingsang khat a liak siang khia lel ding. Lawmte tam cih taka tam amau 30,000. A yang Gideon in a tentan hong pia ve, guai aw, lau kei un. Ei teng i hiang na Topan thangkuan ding hi. 30,000 ci-in a tha pek kei. Nidang lai-a hua Tuimui lam khawnga te pawl hi deh ve maw? Bele ngele te thei lo, tadi te tate zong kithei lo a cianga kei lam nga vo, kei lam nga vo, Vaikhuatang lam nga vo, Selbung lam nga vo, ci dan a. Tentan pe ziahziah. Gideon in phamawh kei, Topa hoih ei, na sem ni ei, ci-a tha lak leklek leh Topan Gideon hopih mawk. Gideon, hoi, na galkapte kei a dingin tam lua. Bang hang, tua teng tawh gal zo lecin kei hatna tawh ka gualzo hi, ci kha ding na hih manin ah, lam a a ling teng ciahsak in, ci mawk. A la sai. Kaikhop lala ka kaikhop hi lo maw i teng. Payan kuan nuam lo teng khawng, nasep mu lo teng khawng, zi mu lah teng khawng kikaikhawm khawm hi. A heng kaikhop lala kei ciahsak ding ci mawk. Tua teng tawh gal zo lecin nang kisa ding. Mihing a kidawk baih pha mahmahte hi lel hi ve. Aina, tua cianga na galkapte nang a dingin tam lua ci lo pai ve Topan. Na galkapte kei a dingin tam lua hi. Bang hang, tuate tawh gualzo lecin nang na kisa kha ding hi. Ka vangliatna kidawk lo ding hi. Lam a ling teng ciahsak, a cih leh 30,000 lakah 22,000 ciah vitvet. A lau a ling teng ciah. Hon khat ciah lai. Tua teng takte bang, 20,000 ciah, 10,000 ciah lai. Tua leh Pasian in a Gideon hopih leuleu. Gideon, hoi, na galkapte kei a dingin tam lua lai hi. Tua teng tawh gualzo lecin nang na kisa kha ding hi. Ka vangliatna kidawk lo ding hi. Ci takte ka la Topa, hih teng bek hi ven, bang ci ding, a cih leh, lui sungah pai inla, khukdin sungah tui a nete le a khut tawh tui la to a a liakte teng khia in ci lai a. Pai vo, lui ah pai suk ni, lui ah pai suk, tui dawn vo, ci suk. Tui dawn dan en. Pawlkhat ten bawkbak sukin hup suk pah, tua teng a tuam. A khut tawh la to a a liak a tel leh tuate kila. Bangzah, 10,000 lakah 300 bekin liak, 9,700 ciah leuleu. 300 bek om. Ka la sai. Gideon zong na kheh lua, Topa, hih teng tawh bang ci ding? Tun bel tentan pia ding in ah, galsim lam tentan pia nawn lo ding. A tai lam. Tai kisim ding. Tai kisin zaw ding, ci a. A tai lam kisin ding ci a tentan pia ding kei, thanem kei. A masa 30,000 lakah 20,000 ciah. A kikte 9,700 ciah. 300 cian. Tua teng tawh Midian mite kong pia ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua ciangah Paunak a lian 21, a neu 31 ah galkap tam neihna hang ahi kei. Sakolte le a lengte a baihsan kikoih a galzawhna pen Topa hang hi zaw hi. Halleluiah! Topa bang cih ding ci a, hang amau zong thang la langlang sam le phamawh kei. Hiah Topan namsau khawng a hoih theithei, mi a tawh kibang lo teipi khawng thal khawng a hoih theithei. Namsau bang ahih leh khatvei i hih sat cianga mi 500 bang a tuk. A nunung lamte i sat 10 nangawn a tuk cih dan a. Hong pia ding hinteh ci-a Pasian vangliatna van hoih letnet hoih nono a ngak kei uh leh Pasian in Gideon hopih leuleu. Gideon, hoi, na galvan ding hong tho, zong a hong pia ding hi ngei na ngai o. Hei, Topan vangliatna hong pia ding hi tai, na galvan ding hong pian ci. Khua sungah pai unla leibel sia zong vo ci lai zong ai. Meilah tawh ci lailai. Tengtak kineih ding maw Topa? Hi lo. Pai, leibel sia. Zong phei, meilah tawh. Tua leibel pen na khut langkhat vuah tawi ding. Na khut langkhat vuah meilah tawi ding. Halleluiah. Tua pengkul a kimut laitakin ah na leibel uh zat kham lel cin, leibel panin ah mei hong kuang ding a, galte pen no do lo sa in ah Topa'n hong zawhsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Na lau mahmah ahih leh paisuk inla, Midian mite kiang phual ah paisuk lecin ah, nang pen na hangsan nadingin ah na galte tung pan kammal kong zasak ding hi. Pura tawh paisuk in cin. A nih kua Pura a nasempa tawh Gideon, Midiante kiang phual, kiang pam a thaulan zia va pai uh leh, zan kippi a tang, galkapte nih hong kiho. A lawmteng ihmu khin, amau gel hong kiho in ah, khat pan a mang gen. Lawmte nin ka mang in ah, mual tung panin ah mangbuham lawh khat hong kikhuk suk in ah, i giahbuk deng zan hi. A cih leh a lawmpan a mang khep ah, hih bel Gideon namsau lo a dang hi lo hi. A cih leh tua tawh a tha lian hi se. Halleluiah. Pasian in hong ompih ding takteh i galte kammal mah tawh thahatna hong guan hi mawk ai ve. Halleluiah. Tua hi ciangah tua mah tawh va guan in ah, leibel va zong. Hei, leibel a om hia Nu Cing? Om mah ei, leibel tawi. Phaitam ah vutbel khat om in ci. Tawi ta. Leibel tawi, meilah tawh ding lenglang uh. Lawmte lung tawh, tei tawh, namsau tawh, a tenga a ding mi mia pen amau phuai pawl 300 khawng leibel le meilah tawh ding liailuai. Tua leh Gideon in ah, kong vaikhak mah bangin Topa a ding le Gideon a dingin namsau ci dingin san ding ci a, ci a pengkul put uh in ah, Topa a ding le Gideon a dingin namsau phaksa meilah tawh leibel sia a sat uh leh leibel kitam in, leibel kitam sung pana mei hong kuang in, mei a kuan takteh Midian mite in ah, galte in a muh takteh galkap honpi a mu in, tuate amau teng mahmah a mit uh mangin kitelkhiat in, amau le amau kidawt lumangin kithehthang mangin ah, tua ni-a leibel kitam a meikuang tawh gualzawhna Topa'n Israel mite pia hi. Halleluiah! Tua leibel nang na hi hi. Kei bangmah hi keng ei Topa ci-in hong kisat kham in. Nong kisat kham lian leh na kiphatsakna teng tam ding a, na mit khawng pan a tak hong om ding a, na Kha Siangtho mei hong kuang ding a, na zawhzawh ngei loh nang silngo tawh na maban a kihong zo lo pen Topa'n Midian mite tawh gualzawhna piak mah bangin leibel kitam tawh gualzawhna tuzan in Topa'n hong pia ding hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah si ua lo guai. Halleluiah. Tua ahih manin nang a a nem ciangin kei a hat hi. Halleluiah. Na mangngilh ngei lo ding hi, ute naute. La zong na sak ciangin, ken hoihna khat zong ka nei lo, na cihcih zawh laiteng na maban limci ding hi. Hih thei le ding, piang le ding teh, kei le ka a tam nak leh keu ding. Na mihing hihna in keu kei ni cin na kha lam keu ding. Ute naute, tui pen i kha gam sungah nakpi taka a kisam mahmah ahi mah. Kei ka nuntakna Topa'n hih tawh hong heusiang sitset in ah, tun ka maban ding Topa'n hong limcisak hi. Halleluiah. Hih teng bang tun online panin zong thum phial ing in ah, CMF te, Sia Khup Pi te, kha khat 60,000 pongman khasum a hong pia ngiatngiat uh, kei bek ahi lo. A pawlpi uh zong a tam khol loh na zah dingin mission li bang nga bang a na khauh na hi mawk ai ve. Tutung tua lai bangte hun a kizang kha lo ai ve, mihing hihna tawh en leu zong a heuh zong suak ve maw. Sia Thomas te zong piang thei lo, ZCA Sia Lian Bawi te zong hopih lem thei lo. Topa'n ka maban ding hong pia, full a zong hi ding cin piang thei lo. Ni khat ni ciah ding, ni nih ni Australia tanzung lut ding, ciah suak ding, a den ni guk ni tung ding, Guanglian pai suak ding, kahto ding, Ngalbual pai ding, pai suk ding, Galilee kem hi ding, pai ding, Maikung April kha ciang pai ding hi ding ke. Halleluiah. Ihmut loh sung pai ding. ka kiphatsakna teng khempeuh, ka kiliatsakna, ka vandakna teng khempeuh a bei ciangin Topan ka maban hong hong zetzet ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na leibel sat kham in, nangmah mah in sat kham in. Topan na leibel uh hong sat khamsak dinga, tuate mei hong kuang ding hi ci lo hi. Na leibel uh nomau sat kham leu cin Topan a mei hong kuangsak dinga, galte no do loh san kha gal do nai cih tua hi mawk ai ve. Galkap tam neihna hang hi lo a cih pen uh ngah kha ta ding nai ve. Na leibel sat kham in. Amen. Tuitawi numeinu pasal nga nei hi a cih hang a thupina khat, a leibel, a tuibel nusia in a khua sungah a ciah hi ci hi. Tunin na leibel pulpit mai-ah hong nusia ziau in. Kei cihna hong paikhia in. Halleluiah. Tua ahih nak leh khangnote aw, na maban hong dim ci ding hi. A diakin ah mun dangah zong gen zel ing in ah, tun bel kipiangthak ta in ah zong tam nawn sang ken, ahi hang u zaw zahtak, u ham zahtak, sia zahtak cih pen ei sang Luseite Kawlte siam zaw. Aizawl khawng bang khuasung city bus te tuang leng va lut phei lehang nungak note pawl, tangval note pawl hong ding letlet in ei a ham zawte hong tusak ziauziau in ei lam kinga ngiat lo. Kei tu nai lo maw, en ve, na pa en ve, he? Ci kai lo. Putek van puak khawng a muh nak uh leh khangnote in dawn a thungip khaisak. Mai-ah kigual a, a tansiap na hawmnate pawl ah zong ei pawl bel a tekte pawl simawte tuan phei le din paisan phei mawk. Sia zahtak dan khawng zong Luseite ei sang siam zaw. Zu ne veve, amau zong ne, ei zong ne. A nek veve bang pen Luseite bang nipi ni bang a nipi ni a ding mah thalawh khol uh in ah, ni tha ne ve kikhawm bang la zong ni tha kikhawm a nete la ni tha ne in ah. A yang a kham mahmah uh hang a, a pastorte uh tawh lampi a kituak peuhmah le pen ui bang hi leh a mei uh khup lianin phung dang beuh zen a pai kei uh ai. Lau mahmah mawk uh ai. Ei pawl pen sia sumang pe ve, ci mai hi na. Nong tai dia, ci mai hi na. Lem vet lo hi ve. Khangno vive na hih man un ah, kiniamkhiatna le mi zahtak theihna tawh na khantoh nak leh na maban pai cih taka pai ding hi guai. Halleluiah. Mi mai khatah na kiniamkhiat leh na kiniamkhiatna mai tua pa pen a khangto ding hi loin nang a khang ding hi zaw nai. Kei mai-ah nong kiniamkhiat leh nang kiniamkhiatna hangin kei khang zenzen lo ding a, nang a kiniamkhiat pa khang ding hi zaw ai. Halleluiah. Tua ciangah i kha lam a hat ding uh leh i taksa a gawn kul mawk ai ve. Tuni a i sermon pen bel a sang pian simsim sermon ai ve. Gupna na ngah nadinga zong hih nong telkhiat nak leh hehpihna hong lut pan ding ai ve. Leitungah i khantoh nadinga zong lenggah zu hong kihawm nading, ka hun tung ta ei, tho vo Lazarus hong kici nading. Halleluiah. Elisa pen a hin lai sang a sih khitte a vangliatna khauh zaw mawk ai. A lamdang dan. Elijah tawh Jordan gun a va pai ding, a gei a va ding uh. Aman zong a siapa en gige. Elijah in a puan tungsil hong suah in ah Jordan gun van, van phei, kang phei, a putu uh a galkah phei. A kiciamna uh pen van a hong kilak na muh leh ka vangliatna a zah nih ngah ding hi mawk, tua kiciam uh ahih cianga gal a tun takte ping peipi khat hong pai in Elijah vantungah lengto mawk a cih nading thei lo ahih ciang mah zong dah lua, ka pa, ka pa, ka pa, ci ve Lai Siangtho in. Dah lua ahih ciangah a puan balkek hi ci. Halleluiah. Ama puan balkek ahih ciangah a thak khat kikhia suk ai. Elijah kikhia suk ai. En ei a sit lel na ni ciang kikhiat thei lo ai. Ama balkek ahih ciangah a thak khat ki. Elijah kikhia suk pah, lawmpa zong tawm pah cingteng. Cin, amah zong a pai lam uh a siapa hih dan mu ahih ciangah. Siapa hih dan a, a hih thil na ciang mai ngam bang lo dan hi zong ai ve. Bang zong piang mawk tam maw. Siapa nih cih ciang. Amah tawh. Cia a va hi ci van phei leh pheksa kang lian, hei, takpi a, hei. Kan phei. Koi ah na lamdang bawl pah hiam cih leh Jericho va pai. Jericho a cih pen suang thep lak, ahih kei leh khansihna lak, nau kham khawng a tawh pen mi kum 30 ciah ngei lo. Ahih ciangin tuinak ah cih va koih in ah kikhansa uh. Hong sem phei pah. Na lamdang hong bawl mi siangthosak, mi phakte nangawn zong dam. Halleluiah. Tuate amah hong si, kivui, muat. Ei khanglui lai-a misi vui dan khangno hi ngei tek pen khol kei in, lei sungah kiphum hi loin, tal tungah kikoih in, han om in, tua tungah a guh a cih muat dan ahi. Lei sungah kiphum hi lo. A guh ki a om, a sin a lungteng muat ta, han a om ta. Leitung mit tawh bel tua peuhmah i nasep theih nading a man hi ta. Israel mite in tua laitaka misi khat hong nei uh in ah singvui uh. Inn pha bel a i pai ding pha la la la. Singvui uh. Si a vui uh leh, han lam ma a pai uh leh, Moab mite, Israel mite sim ding a, sakol tawh leng tawh galkap leivui kizial a hong pai phei tho. Oi, ei sivui pawl ci lau ei ciangah a misi uh pai han a, hei! A misi uh pai in ah a vek ua veih teh zen a tai. A tai uh leh, a misi pai uh leh, Elijah guk kisukhai ciangah a misi pai uh tho in, na ngak ve! Tua sivuite nak lau ding hi ve. Mawk peuhmah. Khat vei hong gen lai ning. Thuhilh kik nga zong om le lai teh. Elisha si kivui muat khin a guh bek om. Tua laitakah Israel mite galsim a sivui dingah hong pai. Israel mite sim dingah Moab mite hong pai. Lau ei ciangah a misi vui uh pai. A misi vui pai uh leh Elisha guh kisukha tho lian. Halleluiah. A sih khit nangawnah a sukhate tho hi mawk ai ve. Nang na sukhakte tuk. Amah a sukhakte tho. Halleluiah. Hei! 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 Bang hang a sukha peuhpeuh tho ai ta? Amah muat khin hi ven. Nang na hihna a muat nak leh nang na sih khit nak a hi leh. Amen. Na deihna khempeuh, kipilsakna, kiliatsakna, kihoihsakna khempeuh a muat khit nak leh na sukhak peuhpeuh a thawh lo a pang hi ta. Na pau peuhpeuh hong piang ding hi ta. Amen. Na khen peuhpeuh kisang thei ding hi ta. La na sak leh hong kisang thei ding hi ta. Hei! Halleluiah! Ih peuhpeuh hong piang ding hi ta. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang amah muat tai ciangah a sukhak peuhpeuh tho hi mawk ai. Ute naute, tuni-in a masa lengkahzu teng a muat khit tak ciangin a nunung lengkahzu a guh kian vangliatna a neih mah bangin. Halleluiah. Tuni i nuntakna khat vei Topa'n hong lamphaina a nunung gualzawhna. Aina, Jobah zong pen a taktakin ci lehang ka midik Jobah cihna tu le keel tampi tak a nei Jobah hi. Aia, Jobah Lai Siangtho hoihtak en lehang a neu 42 a nunung hong tun takteh nidangin mi gensawn in kong thei a, tun ka mit mahmah tawh kong mu ta hi cihte cing pang mawk ai ve guai. A Pasian muhna pen a nununga pen tun kei mahmah lettui in ah kong mu ta hi. Nidanga a theih Pasian pen Pasian a bia lo hi loin bia mah a, a hiang tu le keel a hauh man, tu a bawng khawng a hauh man, a cidam man hi le lai ve. Tua teng khempeuh kisian suahkhia in ah muat mangin si mang khin in ah a thak nuntakna Topa'n a nunung lengkahzu a piak takteh Job a masa nuntakna sangin a nunung nuntakna Topa'n thupha lim piak zaw hi, tua ci a pia uh. Halleluiah! Halleluiah! Mi gensawn a, a piangthak ka hi nawn kei a, kei mahmah in cih a thupi hi tai ve tunah. Amen. Mi thupha san khawngte cih a pangpang a, lai a piapia lungdam mah hang ei a cicihte hi loin ei a hong kicihsak ding. Topa hehpihna tawh USA airport na tung ung ei, Topan thupha hi ei, na cih sangin nang a hong kici ding. Mi cihcih lo ding, nang hong kici ding. Mi gen sawlte hi nawn lo, nang a hong kici ding. Tua ahi theih nadingin bang ai ta? An masa teng khempeuh zut siang mang, Job ah zong. A nunung lam ciangah tun ka mit mahmah tawh nang kong mu ta hi. Tuni a i sermon pen ei a gente le a ngaite kuan man zong ei teng thupi hong sa lo khol keng cin Zomi lakah. Ahi hangin i thu a thu neu hi khol lo ahi. Hih tawh hoih takin ah i kiheuh siang nak leh i Zomi sung zong tua hi le lai vei kibuaipihpihna, innkuan tua, pawlpi tua, kipawlna khempeuh tua, hi vekin kipawlna khempeuh tua. Ko pa, Pasian nasemte zong tua mah kibuaipih hi le lai ve. Saul in a tul in that, David a then in that cihte pawl dan khawng a kibuaipih ahi ve. Tua hi ciangah tunin kei cihna mun a beina munah lenggahzu kihawm pah ziahziah mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin a nunung lenggahzu ciam kha ngiat mi hi hang ei. Kei hih sermon Topan tuang pian a zong naw gen saisai khol loin ka sungah tua hing mahmah mawk hi. Tua ahih manin ah kei zong ka neu tunga kipan zong pen a limlim a nautum hi mawk ka hih cianga ka thu hong kimang khat ah a om to khat ka hi. Unau 10 hi, numei sagih pasal thum hi in, kei a nau pen hi in, a tum pen ka hih cianga sing la pua ngei lo, lo la ho ngei lo, an la huan ngei lo, an la su lo, puan nangawn sawp lo, ka lawng pen suahkhiak vih phei sawp vo. An bel ka khe tawh hong phei a om ke sui suak. Tua tawh kikhang to, kitangval to, zu kinene lo, kikuan ngei lo. Aina, ka pa bang tawh khualzin hi lo napi in kha gukguk kimu lo. Bang hang, amau lup khit teh ei tung, ei thawh teh amau na kuan khin, hong tun ma vua vak, a lup khit teh tung, kha guk sung tantaya le ei cianga kha guk sung kimu lo, khualzin hi lo. Ka pa lai hong khak. Hausa i cianga hausa lai ang paisak. U Thang Khan Thaw a thu nitak nai 6 a kimuh nopna thu, a tunga thu tawh kisai-in cin sil tum seisai via lai. A pa ma om kei, a pa ma kawm khat i hong dalhal pen lai kikhak hi via lai. Ka neu tunga kipan tua tawh khangto, paito, piangthak, gospel pai, min bang ne theina hong ci leuleu, tu dong bang ka ne tam cih kilunghimawh lo na, bang ka ne zaw tam ci ai ve. Bang hang, i mai-ah an ngawl tampi tak na pai khin uh ahih cianga, ko cianga bel nuam ta ai ve. Halleluiah. Puan i deih bangbang Topan hong silhsakin kei hong na vandak kha kai ve. No bang hong a kici pian hi. Ang tua takte Topan tua ka kiphatsakna pen hoihsa lo ahih cianga lawm nang bel hong zang bel hong zang nuam mahmah ing ina a hiang i dan tawh ka gam zai khol ken cin khamang thang man kei ni cin khamang thang pen hong man zaw thei in cina cin hong sekin ka lei bel hong kitamin kei bangmah hi kei mawk i ngei Topa ngen nunga a om thilthel khat hi lel i ngei cih ka kitel mahmah takteh kei kua ka hiam cih ka kitel mahmah tak ciangin Halleluiah. Mite it theihna ka thugente Topan sathau hong lepsak hi. Elijah a muat khit takteh, sorry, Elisha a muat khit tak ciangin a guh vangliatna a khauh mah bangin kei a muatsa a hong tungsak hi na, tun na mai uak ding pa pen a hiam sitset sang ding ka hi hi. Halleluiah. Tua ciangah Thuhilhna lian 10 a neu 10 ah bang ci ai ta, hei mawl napi-in i tat kei leh nakpi-in sai hi ci. Bang ci ai mah pai thei lo ai ta, mawl lua. Lai hong thei lo te hong thei lo, mawl lua. Bang ci a thupha deih bang ang len zanzan lo, mawl lua. Hiam ti. Hiam photphot le te la na sak le zong siam lo kei kauhkauh ding, la talent pawl a nei hi khol lo napi cin tua phamawh lo. Ai ang hiam peuh le te na sak peuhpeuh min zang lo. Ka muikuna bang veva zongah hong kingen kik lel ding ahi. Tun lemlem kei i din dan bang kithawi phapha kei na hong kingen kik ngiat lo. Tua lam thei lo en khat hong sa lai vet ning ei ci lai hi cianga. Na mel zong hoih veva kei ding zong hi teh napi in tua zian zong a nei tam lo lo i takteh hong ente mit tawlram nading ciang om ding ahi ve. Halleluiah. Tun kei bang pen ka paina khempeuh a hoih hong sa khat zong om lo ahi. Ai anga nakpi taka thu ka gen khit takte bel sia zi na nei na hi a. Kum 12 na pha nai na. Lawmte ci dan le khangno lua khat hum pha ci dan. Dai cianga. Halleluiah. Na nuntakna a hiam mahmah nak le hi takpi ei guai. Calendar pan na kum khawng a kidok thei nawn lo hi na. A kitak tektek hi na. Ai a, na hiam nak le Topan hong no suaksak ding ai ve. Nena zong sia tuak in zong sia thawn pen na no suak in ci pen a mit man mahmah mawk ai ve. Halleluiah. Ute naute, tua ahih manin ah tuni in kei zong teci a hong pang takpi hi. Kul Pasian kammal tawh pulpit tungah thu kigen ahih manin ah zuau kigen thei lo hi. Kei hong zuau phial leng zong no mawh nading om lo a, kei a genpa lauhuai zaw lai hi. Tua ahih manin ka nuntakna Topan thupha hong pia in ka maban hong limci ahi. Tua pen bang hang ai ta, kei ka kingetsakna ka pai khit tak ciang Topan hong hingsak ahi ve. Tua ciangah tuni in lengpa sungah nunung hong kihawm ding hi na. Ngai, ngai, zang nong ngai, vasa khol kei ni cin a hiang, hi pen, koi tak na hai kik kik le ci. Hong hi kha ding hi. Hong hi ding hi guai. Amah, i kithei lo, no hong gen, ei tawh kigen teh pahpah leng min san nop sa zaw. A ko nangawn zong, na lutung khong ua khut kong a kong kong ua, i pum tungah virus hong lut veve le na. A thugen kawmkawm mah zong virus hong lut man ai ve. Ai na, tua ahih ciangah, tuni in mihing a kicing om lo. A hiang Pasian phuate deih a kicing om lo thei khit a ciangah, khial in ei, sorry a ci thei mi a deih Topa ai ve. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, i nuntakna Topan thupha hong pia nuam ahih manin ah tuni takin ah, ken hoihna khat zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna kawpi in amah vanga tika sim in ka om lel hi. A cihsa hi a cian ding hiang ei, i vekpi in ding tu nei maw. Halleluiah. Pai phei vo, a mai-ah pai ding hi uh ci. Lenggahzu a nununga pen Topan hong hawm ding hi. Tua lenggahzu hong hawm peuhpeuh le i hih peuhpeuh hong piangpiang ding hi vo guai aw. Khuak tawh gel teta luat zong a kul lo sang piangpiang lel ding hi ve. A bang cia le cih tawh hong piangpiang lel ding hi. Tua na theih phat loh teng pen Pasian vangliatna hi zaw hi. Oh, halleluiah, amen. Pai vo, thu ngen khawm ni, a lamdang ding hi kei, na vek hun hong pai lel vo. Thu